Kha ri vhalelwe nga muvhala. Amen. Verse 1. Psalm 92 verse 1. U livhuwa Yehova zwo naka na u imbela dzina ḽau iwe wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Amen. Ndi uri Mudzimu u a zwi funa uri riṋe vhathu vha shangoni vhe a ri sika ri mu livhuwe. Amen. Mudzimu u a funa uri a khoḓiwe kha zwithu zwi kha nga zwivhumbiwa zwawe. Uri ri livhuwe Mudzimu ngauri o ri sika. Ri mu livhuwe ri tshi ri Mudzimu ri khou livhuwa wo ri sika. Wa ri vhumba vho ra ḓa dzule nga phanḓa inwi ra mugondo ḓa nzula. Amen. Kone u wana tshikhathi tsho rabela. Yes. Tshumelo heyi ndi yo rabela heyi. Tshumelo ya vhukuma i ḓo vha hone nga 1:45. Amen. Heyi ndi yo livhuwa heyi. U livhuwa Mudzimu wa ri farisa a ri tshimbidza zwavhuḓi. Ra bva miṱani ri khou tshimbila nga bada dzi songo tou imaho zwavhuḓi. Mara a ri swikisa fhano. Amen. Ndi vhanzhi vhe vha fara dzinyendo mara a vho ngo swika vha ya vha vha khou ya hone. Ndi vhanzhi vhe vha funa ḓuvha ḽi tshi tsha vhe hone mara a ḽi ngo tsha vhe hone. Amen. Ndi vhanzhi vhe vha ḽa kovhela mulovha vhe na mutakalo mara ḽi tshi tsha vho vha si tshena mutakalo. Zwino vhe iwe wa vuswa na mutakalo livhuwa Mudzimu wa vusa na na mutakalo. Amen. Livhuwa futhi no swikiswa kha iyi dende uri ndo swikiswa kha dende ine Mudzimu a vha hone khayo. Zwine nda zwi lila u ḓo nyitela. U livhuwa na zwezwo. Amen. Kha ri ye kha Vhathesalonika yo thoma chapter 5 verse 18. Amen. Amen. Vhathesalonika yo thoma chapter 5 verse 18. Vhathesalonika yo thoma chapter 5 verse 18. Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe, ngauri ndi zwone zwine Mudzimu a funa zwi tshi ralo kha inwi nga Kristo Yesu. Amen. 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 Kha ri sedzane, kha ri sedzane. Vho fara bugu ino nga yanga, kha vha vule, kha vha vule page 1313. Thombo ri lindela vhala vha vule, vha khou salela murahu. Fhasi page 1313 kha ye Bivhili khulwane ntswa iyi. Wo i wana? Ravhutsi a ni na Bivhili ni afha? Yaṋu Bivhili gai? Ni khou sokou gonya tshiṱangani ni si na Bivhili? Zwino ni ḓo guda mini? He ravhutsi. Ni khou vulela mukegulu kana ni khou vulela ini muṋe? Kha amba hone. Ni khou vulela mukegulu? Ngeno? Okay. A ni khou ḓivha vhathu vha si i wana gai? Zwino musi ri ḓo vhala pfhi ḽa Mudzimu ra ya phanḓa ni songo pfa tshithu. Ni nga ḓi ṱoḓa ni na Bivhili. Nga ningei kha vha tsani ngeno ndi ni vulele. Kha ngeno vho ṱavhanya. Kha kha fhe muṱhannga a tsengele. Mu fhe yone vho ṱavhanya. Vha thetshelesa yo thoma. Ndi Bivhili ya kale ya sintswa. Amen. Ni khou mupha page isa. Hayi u ḓo i ḓivha ṅwana nga ḓi a songo vhaisala. Songo mutsenga. Fhano ḽiwa Bivhili afha. Amen. Arali hu si na Bivhili a huna tshumelo. Amen. Yes. Arali hu si na Bivhili a huna tshumelo ḓo fhisa tshumelo ya hone. Zwino a songo vhila dzi muvulele dzi pfesesa hone. Verse chapter 8 chapter 8 5 verse 18 kena papa. Kena kena kena. No. Hey, zwavhuḓi hezwo. Kha ri wane muvhali a ri vhalele. Verse 18 hanefha. Vhathesalonika yo thoma chapter 5 verse 18. Amen. Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe, ngauri ndi zwone zwine Mudzimu a funa zwi tshi ralo kha inwi nga Kristo Yesu. Amen. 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 Eḽo fhungo ḽi khou pfala kha vhathu. Amen. Haleluya. Amen. Kha ni ḓo tou vhudzisa vho zwori na vho no vha vha tou livhuwa vho miavho vho vha bebaho. Ni khou livhuwa mianga vhe vha nyalusa. Vha mbeba ndi tshi lwala vha nṱhogomela. Vho no vha vha zwi ita hezwo zwithu. Arali vha khou balelwa u livhuwa miavho vha bebaho hafha Mudzimu vha ḓo mu livhuwa hani? Vha zwa zwo vha na mushikolodo tsho livhuwa Mudzimu we vha sika. Na miavho vhe vha beba vha vha lela vha tshi dzhamba vha sa koni u ambara vha sa koni u ḽa vha tshi tou ḽiswa vha sa koni u tshimbila vha tou tshimbidzwa vha tou hwaliwa nga muṅwe. Amen. Hu na tshimbila no tshimbila u hwala hafha uri vhona vha kone u tshimbila mara zwino vhono aluwa vha kone u balelwa kha mma uri ndi khou livhuwa zwe vha nyitela vha nḓela nda swika fhano. Amen. Zwino vhaṅwe no no wana miḓi yaṋu mara u tou swika kha mma vha ri ndi khou livhuwa zwe vha nyalusa a wathu zwi ita. A si mulandu hezwo. Amen. A si mulandu hezwo. Ndi a tendela zwi ri vha na mulandu u sa livhuwa miavho. Vho vha bebaho na khotsi avho vho vha tshi khou rwiwa nga mavhuru hangei vha tshi raiwa vha tshi khou shuma vha khou shumela vhone vha vha alusa vha vha rengela zwiḽiwa vha vha rengela zwiambaro vha vha dzhenisa na tshikolo vha kuna na ḓuvha ḽithihi uri ndi khou livhuwa baba zwe vha nyitela. Ndi vhonyi vha ḓo swika vha tshi zwi ita mahayani avho zwo to livhuwa mme avho vho vha bebaho vha vha mamisa mikando vha tshi vha ḽisa vha sa koni u ḽa vha tshi vha nusa amen vha tshi lwala vha sa eḓeli mukegulu nga mulandu wavho khamusi na zwino vha khou lwala nga mulandu wavho mara vha khou kona ndi khou tou livhuwa mma zwe vha nyitela na musi vho sia hayani vha khou vhaisala vha tsha kona tshithu mara vhona vha khou tou bala ndi khou livhuwa mme anga ngori hezwi vha hezwi zwine vha vha zwone nga mulandu wanga vha vha khou zamela nṋe muzamu uri ndi tshile vha mugondo no wana zwithu kha miyani zwo no hangwa te na musi mudzimu khou ni humbudza that's why tshi pfi a hu na no ḓivha a songo tou funzwa wa ḓo wa mbona muthu afula ṱhanḓa a khou hwenya hwenya wa sa zwo muthu uyu u ḓi ita wa ḓivha badi mara a songo tou funzwa ha ḓivhi tshithu amen zwino vhone vha na mulandu wo sa livhuwa vhabebi vhavho zwino mudzimu na musi ngano matsheloni u khou humbela vhori vha mu livhuwe we a vha fha vhutshilo a vha funḓedza na u fema a vha sukela na tshigayo thumbuni hafho tshigaya vhuswa na milenzhe mivhili amen mudzimu a vha sika na milenzhe mivhili ḓongololo ḽi na 1000 vhone a vha fha milenzhe mivhili mara vha fhira ḓongololo ngo ṱavhanya Ḓongololo ḽi na milenzhe minzhi minzhi mara ḽi khou ongolowa vhone vha na 2 mara vha ṱavhanye nyana vha sokou hwa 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 khe vhaḽa vha sia ḓongololo ḽi na miṅwaha ḽi na milenzhe ya 1000 mara vha livhuwe mudzimu we a ita na dzibombi afha mbiluni ngoho dzi khou sokou fema dzi tshi bombela muya dzi tshi bombela muya vhone vha kona u tshila amen a vhuya na maluvhi computer avho amen ngori vhone vhana vha tou ḓipulanela vha tou ḓihumbulela vha humbuleli unga muṅwe a vha tou fidwa vha tou humbulela zwi tshi bva maluvhini avho a vha tou fudiwa sa computer amen a vhea na migero hafha muvhilini wavho migero yo tshimbidza maḓi uri muvhili u songo tou fhisesa nga maanḓa u songo tou rotholesa nga maanḓa migero yone a vha thu i vhona tshe vha bebwa mara i hone afho i vhonala musi vho ṱhavhiwa nga tshithu malofha tshi bva hu na mielele afha na mikumbela afha ye ya vhewa nga mudzimu ine na vhone vhaṋe a vha i ḓivhi mara vhone vha fhedza hanefha mielele khou kumbela vha ri mudzimu a huna a vha funi u mu rabela vha mu itela swili ngauri a tshi to livhuwa mudzimu vha ri hai thi funi u livhuwa mudzimu ngori nṋe ndi a ḓikona amen na na zwithu zwinzhi zwine muthu a sa zwi ḓivhe to vhona mabuli mavhili afho ningoni afho ra vala afho tshi khou dzima a to vala mabuli ayo tsho dzima vha khou fa mara a litshedza na madudu a tshi lingedza u vala mara tshifhinga tsha to swika vha khou sokou fema pfu tshe vha bebya a hu no ima non stop amen kha vha bve elimini verse 18 Verse 18. Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Amen. Hanefho ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Kha vha ḓo livhuwa Mudzimu wa vha fha vhutshilo. Kha vha ḓo livhuwa Mudzimu wa vha fha tshivhumbeo tshawe tshavho vhe vhoṱhe tshi sa fani na tsha muṅwe. Tshivhumbeo tshawe a tshi fani na muṅwe muthu na ḽithihi shangoni. Ndi tshavho vhe vhoṱhe. A huna muthu ano fana vho na vhone hai. A huna. Vhone vha fana na vhone vhaṋe vhe vhoṱhe. Nda ndo sedza nda ndo humbula zwavhuḓi nda no ya dipa dipa nga mihumbulo uri mudzimu a ni sika ni sa fani na muṅwe a ni sika no to ralo ndi inwi ni noṱhe kha ḽifhasi a huna muṅwe no nga inwi nṋe ndi nṋe vhone ndi vhone mara kha vha ḓo livhuwa mudzimu wa vha ita vha vha vhone amen amen a dovha vha tendela uri vha ḓe kha ye tshumelo ya matsheloni a tshumelo ine mudzimu a vha vhukati hayo na ri tongavhadza mudzimu vhukati hashu vha vha ra imisa tshumelo mudzimu vhukati hashu vhane vha mu tenda u ḓo vha fha zwine vha lila vha ḓa vha na malwadze vha ḓo ṱuwa vho fhola vha na dzithaidzo vha ṱuwa dzo tandulula vha sa tou hangula zwivhi vha ḓo hangula zwivhi vha tshi hangula nga mudzimu a re vhukati hashu amen we ra vha ri khou mu vhidzelela ri tshi mu humbela uri ha hune ra ya hone tshimbila na riṋe u swika u ḓivhonadze kha vhane vha tenda vha sa tendi hai vha zwi zwone zwi nga zwi na tshiṱalula arali u sa mufuni na ene hai u ima kule ha u thusi nga tshithu amen u ḓo sokou fema honowo muya fhedzi mara thuso a huna ha nga u dzhieli muya hai u ḓo u fha vhutshilo. Wa vhutshila vhutshilo swika tshi ri ha zwino hoyo o bala zwino hoyu na vhutshilo ndi a dzhia. Amen. Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Amen. U ḓi wana u tshi vuwa nga matsheloni wa ṱamba wa ḓa dendeni heyi livhuwa. Amen. Na heyi tshumelo ndi to livhuwa. U livhuwa Mudzimu wa ri tendela ngori ri khou ḓa hafha Sathane a tshi khou lwa badi. A sa tendi zwo ri swike afha. A sa tendi zwo ri tshumelo i vhe hone. O vhea dzi road block thungo dzoṱhe. Mara nga Mudzimu ra fhira. A ri a zwikwekwe zwawe fhano, a ri a fhaḽa, a ri a fhaḽa. Nga Yesu ri tshi swika Yesu a thasulula, a thasulula, a thasulula. Ra swika fhano. Ro swika Mudzimu u ḓo shuma mishumo yawe. Na ri tsha amba a ri tsha ḓilwela zwi. Ene muṋe u ḓo lwela vhathu vhawe. Wa vha wa ḓivhona wo vhidzwa wa swika hafha. A si riṋe ro vhidzaho. Tshanḓa tsha Mudzimu tsho kokodzaho. Tshi kokodzela u fha zwine wa khou zwi lila. Amen. Zwino livhuwa u thoma. Uri Mudzimu ndi khou livhuwa wo ntswikisa hafhaḽa fhethu thavhani ya Sinai hune wa ḓo amba milayo yau nda u i pfa hune wa ḓo mpfunḓedza zwine nda funa u tshilisa zwone shangoni ngauri u ḓa shangoni a zwi ambi u kona u tshila. Amen. No aluwa wa vha muthu muhulwane wa vha mualuwa wa vha matshuwadi a zwi ambi u kona u tshila. Amen. Arali ḓambatsheko ḽi a zwi funa u tshimbila straight mara ḽi tshimbila tshiyani ḽi tshi khou angeli nga ḽi khou angeli. Amen. Ndi muthu a sa thu vhona Mudzimu. Muthu a sa thu vhona Mudzimu u a funa u nyolowa mara zwivhi zwi ri hayi. U a funa u ita zwivhuya zwivhi zwa ri hayi. Amen. U a funa u bvuḓa mbilu ya ri hayi. Ngori a wo ngo bvuḓiswa. Futhi u wana mubvuḓisi. U bvuḓisa mbilu. U funḓedza mbilu kutshilele shangoni. Amen. Zwino livhuwa u swikiswa nḓuni ya Mudzimu. Uri wo swika hune Mudzimu a ḓo tondana na iwe zwino. A thoma u nyolosa u khwathela. Amen. Tshi nyaga uri muri u aṋwe zwavhuḓi u ya khwathelwa. Pfi u a phuruniwa thiri. Wa phuruniwa wa bvisa matavhi ano ḓo ḽela zwiḽiwa, ḽela bvisa matavhi uri u kone u aṋwa zwiḽiwa zwavhuḓi. U muswiri u no aṋwa maswiri mangafha, wa u phuruna u ḓo bvisa mangafha. Amen. Na muthu a u phuruniwa nga Jesu. Jesu no phuruna vhathu u fhano. Uri vha aṋwe zwivhuya. Amen. Vha aṋwe zwivhuya. Upfi u aṋwele Mudzimu vhana. U aṋwe mitshelo mivhuya. Haleluya. Fhedzisani vese iyi. Amen. Verse 18. Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe, ngauri ndi zwone zwine Mudzimu a funa zwi tshi ralo kha inwi nga Kristo Yesu. Mudzimu u khou funa vhathu vha tshi mu livhuwa zwe a vha sika. Vhe a vha sika vhathu Mudzimu u ya funa. Na ḓivha zwi tou fana na mubebi. Hezwi mubebi a tshi khou struggle u alusa ṅwana u khou ri kha hoyu ṅwana ḽiṅwe ḓuvha ndi ḓo vha na mashudu. Hoyu ṅwana a nkhumbulavho ndi si tsha kona. Khou zwi pfa? Mubebi wa zwi humbula. Zwino musiki wa shango ḽoṱhe iḽi. Zwi a mutakadza musi vhathu vha vha sika vha sa mu livhuwi. Mvula ya ḓina a soko ndi pfanelo. Tshilimo tsha swika ndi pfanelo. Wa lima wa kaṋa ndi pfanelo. Wa ṱavha miri ya aṋwa ndi pfanelo. Wa beba vhana ndi pfanelo. U sa ḓivhi zwo zwi bvafhi. Ndi nnyi ono sika vhathu avha? Ndi nnyi ane anga ri ndi a kona u sika vhathu? Amen. Hu na munna ane a kona u sika vhathu avha? Uyu ṅwana ane vha mubeba vha mubeba vhone vha mu ḓivha? O ḓa hani? O sikiwa hani? Ngafhi? Nga nnyi? A fhiwa nga nnyi mufemo? Yes. Amen. Ah, vha ḓivha ri a vha matsilu vhathu ri tshi lilo thani. Wa zwi vhona? Muthu oyo o sikiwa nga tshiimo tshawe, a vhumbiwa nga tshivhumbo tshawe, a sikulana na magulu na mala zwoṱhe na malofha a dzhenisiwa na malufhi na marambo. Rambo ḽa funḓedza uri muthu a tshi ḽa vhuswa ḽi ḓo tshila iḽi rambo iḽi. Ḽi ḓo aluwa ḽa swika kha saizi heyi. A ḽi nga fhiri hafho iḽi rambo nga vhuswa nga thoro ya ḽivhele. Thoro ya ḽivhele fhedzi. Yo laiwa uri i aluse muthu. Amen. Ee, imi aluse onoḽa kone no poidza. Onoḽa kone no pfa. Onoḽa kone u vhona nga thoro ya mavhele na nga mikando ya mama kha miyawe. Kha vha ḓo ya deeper. Vha ḓo sedza nṋe ndi fhungo ḽi khou bvisa. Ḽi khou ḓisa hani. Hune vha ḓivha Mudzimu a vha dzhenisa dzi group dzi sa tshadzhiwi. Zwo uri mara muḓagasi u khou ṱuwa hafho. Mara wavho muḓagasi wo tshadzha maṱo a u imi. A huna shutdown na lockdown. A sokou dzula a khou vhona maṱo awe. A tou tshinyiwa vho nga zwithu zwine a tshinyala a kona u befula. Mara hune a khou vhona a vhona zwa kule dzi thavha kha ndi khou dzi vhona. Vho ngo tshadzhiwa madeko thi ngo a dzhenisa tshadzhi na. Amen. Vha tshi khou tshila vho vha khou hwenya hwenya. Ha nukha malasha vha ḓo zwi pfa ndi malasha. Ha nukha mutuku ndi mutuku. Amen. Ari anuka miri dzingu ḓakale nge vha ipfa hu na nngu afho. Vha khou tou sokou fembedza fhedzi. Zwo vhewa nga Mudzimu zwoṱhe. A zwi rekanya zwoṱhe a ri a zwi a tshi zwi sika ri a vhona zwo naka. A ri ya ndo mu ita zwavhuḓi muthu khoyu. Amen. Mara vho no vha hone zwino to ya khae vha ri ndi a livhuwa. Hai zwi a konḓa hezwo. Ah, ndi Mudzimu ufhio no? Nṋe ndi na wa hashu wa fhasi. Amen. Nga maṅwe maipfi vha a delela. A si zwezwo kani? Vha khou dalela muvhundu wavho. Amen. Amen. Zwino ri nga bvisa u dalela musi. Ra ri hai u dalela u tsha ḓo dovha wa vha hone. Mudzimu nga a livhuiwe. Amen. Pfi Mudzimu nga a livhuwa ane a itani? A rine a ri ṋea gundo nga Kristo Jesu. Ndi pfesa mini? Vakorinte yo thoma chapter 15 verse 57. Verse 25. Verse 57. Mudzimu nga a livhuwe ane a ri ṋea gundo nga Murena washu Yesu Kristo. Amen. Mudzimu nga a livhuwiwe ane a ri ṋea gundo nga Murena washu Jesu Kristo. That's why ro swika fhano. Ro swika nga gundo ḽe ra ṋewa. A ri ngo swika nga maanḓa ashu. Ro swika nga gundo ḽe ra ṋewa. Fanela ni vhudze nṋe ri a mutenda. Amen. Amen. Na vhaṅwe vha khou ḓi tshilesa dziphukha Mudzimu a tshi nga vhoni tshithu vha si na ndavha naye, mara nṋe ri a mu tenda zwa uri zwoṱhe zwine ra ita ri koniswa nga hoyu. Amen. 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 Uri ri tshile na musi ri swike hafho kha age ine ra vha khayo ndi hoyu munna uyu ane dzina ḽawe a pfi Jesu. Amen. Zwino i ri Mudzimu nga a livhuiwe ane a ri ṋea gundo ḽo swika fhano tshidzivhe. Amen. Amen. U ḓo amba nga dzina ḽawe. Amen. Vha ḓivha vha nga dzula kha dzi tshumelo dzashu edzi wa si tondele u vana nthihi tshumelo ya hone ḓo vhona vhuṱolo, ḓo vhona zwimangadzo vhutshiloni musi Jesu a tshi ḓi bveledza. Heyi ndi tshumelo yo to livhuwa fhedzi uri ri mu rabele na vhaimbi vha vhe na tshikhathi tsho rabela vha tshi khou rabelisa tshumelo, na vhafunzi ri na vha tshikhathi tsho rabelisa tshumelo, tshumelo dzi khou ḓa murahu hafho. Amen. Ndi ḓo vhona vhuṱolo ha Mudzimu, ndo ḓo amba zwa hei mathina nda ḓa nda bumpha mani ndo vha tshi ndi khou kereka right mathina ndi kha wrong, ndo vha ndi tshi ndi a ḓivha Mudzimu mathina thi mu ḓivhi. Ndo ḓo zwi pfa uri Mudzimu u ḓivha Mudzimu ndi zwiṅwe zwithu, u kereka ndi zwiṅwe zwithu. Amen. U ḓivha vhafunzi ndi zwiṅwe zwithu, u kereka ndi zwiṅwe zwithu. Amen. U ḓivha Jesu ndi tshiṅwe tshithu. Amen. U mu ḓivha Jesu. Haleluya. Amen. Vhalani, vhalani fhedzise zwino. Amen. Mudzimu nga hafha kha ivhani na dzindivhuwo. Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe, ngauri ndi zwone zwine Mudzimu a funa zwi tshi ralo kha inwi nga Kristo Yesu. Vha ḓivha Mudzimu zwi tshi u tshi mu livhuwa ene wa u pfi mini u setshelela Amen. a tshi vhona ṅwana wawe a tshi khou livhuwa. Amen. Mudzimu a u lavhelesa tshifhaṱuwo tshawe tsho tsha mashudu a wela kha iwe, mara a u lavhelesa o sinyuwa mafhanza a wela kha iwe. Amen. So a tshi vhona tshi ri Mudzimu anga ndi khou tou livhuwa, ndi a u livhuwa Mudzimu anga zwe wa mbumba wa nyita muthu. A wo ngo tenda ndi tshi vha tshipuka tsha ḓaka, wo nyita nda vha muthu. A wo ngo tenda ndi tshi tou kokovha nga thungo sa ṋowa, wo nyita nda tshimbila nga milenzhe. A wo ngo ntendela nda dzula ḓakani ndi songo ambara, wo mphe tsikela muvhili une nda kona u ambara zwiambaro. Zwipuka zwi tshimbila zwi fhedzi ḓakani hengei, mara zwi a murenda na zwo ralo. Muthu ano khou ambara zwiambaro a balelwa u renda Mudzimu. Amen. Kha vha livhuwe hoyo Mudzimu, kha vha vhe serious ngo livhuwa Mudzimu zwe a vha ita vha vha hezwi. That's why ni khou vhona mani ni vhudze ni tshi bva hafha ni vhidza mashaka aṋu, ni vhidze mashaka aṋu vhadzulapo vha mishaka, uri a ri nga dzuli ri afho ro ḓa zwino zwi nga dzhia 5 years sathu ḓaho, mara iwe wa wana vhutshilo vhu sa fheli, wo wana ifa ḽau na vhana vhau, wo wana muḓi wa Mudzimu na u ḓo dzhena khawo, u ḓo dzhena kha muḓi wa Mudzimu u sina nokho a ri na argument ngazwo, ngauri u ḓo vha mukundi kha ini. That's why verse tshi ri Mudzimu nga a livhuwe. Vhalani verse ene. Verse 57. 57 vha fhedza iri mini? Mudzimu nga a livhuiwe ane a ri ṋea gundo nga Murena washu Yesu Kristo. Mudzimu nga a livhuiwe, rine ri a mu livhuwa na zwino nga ano matsheloni. Jesu ri a livhuwa, ri a livhuwa nge wa mbumba nda vha muthu. Ndi a u livhuwa nge wa mbumba nda vha muthu. Ndo vha ndi tshi nga ḓivha ndi tshipuka tsha ḓakani kana u dongi masimuni u tshi khou lima u tshi rwiwa u sa funi, i a pfa vhuṱungu dongi, mara i rwiwa i sa funi, ya lima i sa funi, ya lima na nḓala, ya lima na ḓora, ya dzula phephoni, ya dzula ḓuvhani, ya dzula mvulani, a i na murunzi, mara i a ḓivha Mudzimu. Jesu o dzhena ngayo Jerusalema. Amen. A tshi khou sumbedza zwi naye tshi ndi tshifuwo tshanga itshi, naho tshi tshi tambudza mara nṋe ndi a tshi funa, naho tshi tshi vhenga mara nṋe ndi a tshi funa, uri ndo tshi sika itshi. Amen. Na dzone dzi tshi lila dzi khou renda Mudzimu. Hu sa na muthu fhedzi u ḓisa dzindivhuwo. Kha vha ḓo tou mbudza vho vha nga fhirwa nga donngi u livhuwa. Ah, ḓa ndi humbula vho vhathu vha Mudzimu. Donngi i tshi vuwa matshelo ya ndi khou livhuwa muṋe wanga lotsha. Iwe wo sokou hwi. Amen. Vha vuwe matshelo ndi tshi tsha vha pfe zwine zwiṋoni zwa ita. Vha vhona a zwi pfali zwino nga masiari mara vha zwi pfa nga matsheloni. Zwi tshi tsetere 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 Jehova ri khou livhuwa mutsho a ri ngo ḽiwa nga magwitha a ri ngo ḽiwa nga mini mini a ri ngo ḽiwa ri khou takala ri khou ḽo tsha ḓuvha. Mara vhone u bva dzi khou bva dzinguvhoni wa ra dzinguvho. Vhaṅwe na dzulula ni nga dzulula. Vho sokou bva na sia zwo ralo. U ḓo dovha wa sunguvhela sa ṋowa mulindini. U ḓo dovha wa sunguvhela sa u nga livhuwa hani u tshi dzula wo dzhaya. U tshi vuwa wo dzhaela zwithu ni tshi vhuya wo dzhaela zwithu a huna tshikhathi tsho uri unga livhuwa. Zwino ṋamusi Mudzimu khou tou humbudzavho kha ḽivhe ḓuvha ḽine wa ḽi vhea kha maka ya vhutshilo zwo uri ndo funḓedzwa u livhuwa nga tshumelo ya vangeli uri ndi livhuwe naho munna we nda fhiwa hone pfhi ndi livhuwe Mudzimu wa Mudzimu we a mpha munna naho musadzi ane wa vha nawo u livhuwe Mudzimu we a mpha musadzi naho vhana vhane wa vha navho u livhuwe Mudzimu we u fha vhana vhaṅwe vho dzula 100 years vha si na vhana. Mara u tshi bva vho tshi ṱangana na mutukana u vhuya na ṅwana wa bva vha ṱangana na mutukana u vhuya na vhana. Amen. Uri ndi kona badi sina tshine wa ḓivha. Amen. U livhuwa Jehova zwo naka na u imbela wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Amen. Ivha na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe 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 na nnḓu ine wa vha nayo livhuwa Mudzimu ya ufha. Hu na vhathu vha khou dzula milindini afha vha si na dzinnḓu. Hu na vhathu vha khou fula vha khou vhulawa nga dzi nḓala Somalia vha fa vhone na vhana vhavho. Zwi swikele nṱuni. Ṅwana tshi lela mma tshi swika tshi ḓa mukhaḓa manga miya wa tshi na mikalo miya wa tshi na zwine vha mu ṋea. U fa u fa wo lavhelesa ṅwana a tshi khou fa mme vho lavhelesa vha si tshena thuso vha walela vhoṱhe vha walela vhoṱhe. Mara iwe u fhiwa mutakalo khou balelwa u livhuwa. Kha ri vhe na ndivhuwo zwithuni zwoṱhe zwe Mudzimu a ri tonda ngazwo. Amen. Haleluya. Psalm 107. Ri fhedzisa hanefho. Ndo gwadama ri rabela. 107. Kofana dzi fhedza dzi ndivho fhedzi. Kha vha ye murahu murahu Psalm ya ngei dzi ngei murahu dzi psalm dzi murahu. Ndi hanefho kana. Psalm dzi murahu 107. Amen. Psalm dzi ndi khulwane na dzi verse nnzhi. Waiwana. Waiwana. Psalm 17 from verse 1 Psalm 107 verse 1. u swika kha 4. Livhuwani Yehova ngauri ndi ene wavhuḓi, ngauri vhuthu hawe ndi ha lini na lini. Nga vha ralo vhalamulelwa vha Yehova vhe a vha lamulela vho khakhelwa, vhe a vha kuvhanganya vha bva vhubvaḓuvha na vhukovhela, na thungo ya nṱha na ngei lwanzheni, vhe vha buḓabuḓa masogani na nḓilani dza phangani, vha sa wani muḓi wa u vha hayani havho. Amen. Hey, ha ni tou pfa mani. Vha ḓivha heyi ndi tsivhudzo khulu nga maanḓa. Tsivhudzo khulu i fhira tsivhudzo dzoṱhe. Zwo uri muthu a sa livhuwi kha Mudzimu na mulayo. Ende a huna u fa uyu muthu ane a nga ita ḓuvha na. Muthu a si na ndivhuwo ha yi Mudzimuni. U ḓo ya hani u balelwa u vhidza Mudzimu a tshi u fula vhuswa. Wo no lala mmbeteni fhaḽa sibadela nga mulivhuwa. Vhene na vha na eḓela mimbeteni fhaḽa ni tshi khou tambula nga maṱhupho na nga na vhene vha dzi labor pain dzi tshi dzi pfa fhaḽa. U nga mu rabela Mudzimu kha tsha tshiimo. Ngori vha khou ṱavha mukosi ri swika hafhaḽa to zwi pfa zwa mukosi uri nga hafha u takadzi hafha. Hu tshi khou deliveriwa muthu. Muthu a tshi khou deliveriwa ono fhedza ono bvela nnḓa uri mme a hone a vha livhuwi. Zwe Mudzimu a vha itela tshimangadzo vho funa vho fela hanefhaḽa dzi labor pain kha dzi labor ward vha bva vha tshi khou tshila vha bva na ṅwana. Ṅwana a livhuwi na mme a vha livhuwi na khotsi a vha livhuwi na mamme vhakegulu a vha livhuwi muthu oṱhe a livhuwi Mudzimu a ḓivhi nix tsha vhono yo phasa. Khou phasa vhathu vho faho kale kale vha si na mushumo vhe vha fa vha vha ita zwino vha fa vha vha khou vha vhidza vha vhuse vhuloi muḓini. Khou zwi pfa zwo ri mini verse 1. Verse 1. Livhuwani Yehova ngauri ndi ene wavhuḓi. Vhene vhathu vhene vhathu vha Mudzimu ni zwi pfesese u livhuwa Mudzimu zwo naka. Mudzimu u ya zwi funa. Heḽi ndi ipfi ḽawe. Heḽi ndi ipfi ḽa Mudzimu. Ḽi ri livhuwani Mudzimu. Livhuwani Yehova ngauri ndi ene wavhuḓi. Ngauri mini? Ngauri vhuthu hawe ndi ha lini na lini. Ngauri vhuthu vhuthu ndi tshilidzi. Vhuthu dzikhathutshelo dzawe dzine a itela vhana vha vhathu. Havha vhane vha mu livhuwa. Ndo pfesesa hanefho. U sa livhuwi hu na zwine wa khou ṱahela u zwi wana kha Mudzimu. Dzikhathutshelo dzau a u dzi wani ngori a u khou shuma mushumo u fanelaho. Naho ungari ndi dzhena kereke mara u sa livhuwi Mudzimu zwi a u itela u khou ṱahedza tshiṅwe tshithu. Hu na vhuṅwe vhugala hune vha sa a vhu swikeleli nga mulandu wa u sa livhuwa. Amen. U tou livhuwa Mudzimu wa u sika lwa vhuṱolo, a u ita muthu, a u ita muthu wa tshimbila nga milenzhe mivhili wa poidza. Mudzimu a dzhenisa dry clean maṱoni uri musi u tshi bvela tshithu u bvale, u vale u ṱanzwe maṱo, u ṱanzwe maṱo, a dzhenisa zwivalo zwo vala maṱo uri maṱo a songo tshona wa zwilabi. Wo funḓedzwa nga nnyi? Tshikoloni tshifhio? Amen. Amen. Nda zwi wana pfesa uri Mudzimu mbonyolele maṱo ndi vhone madzanga a re kha milayo yau. Riṋe vhathu ri vhona vhanna na vhasadzi na miri na mitshelo na masimu na dzithavha, mara madzanga ri afha lufuni a ri a vhona madzanga kha yavho madzanga re kha milayo ya Mudzimu. Hezwo vhona vhanna zwo ri ho munna una kana ho musadzi una kana ndi zwa vhathu hezwo zwa dzinyemulo. Amen. U tama nthu yo naka badie, goloi yo naka badie. U vhona zwezwo zwi re zwo no sina hezwo fhedzi. Hezwo zwo no sina u ya zwi vhona, mara zwi sa sini a u zwi vhoni. Amen. Zwi sa sini a u zwi vhoni. U vhona zwo no sina. Munna u ya fa, musadzi u ya fa. Ndi dzi a wa, vhathu vha ya fa. Mara ho vhutshilo vhu a vhu fi a vhu fheli. Ngauri vhuthu hawe ndi ha lini na lini. A u itele vhuthu vhu sa fheli. A u tendelevho na iwe muthu wo tou rali muhedeni wa vhahedeni, muphasi wa malombo, a u tendele u ila vhutshilo vhu sa fheli. Wo thoma kha dzi ndivhuwo dzine dza nga thoma nasi. Jehova ndi u livhuwa. Na wo nḓisa kha muṱa u si na tshithu. Khotsi anga a vha na tshine vha vha natsho, na mme anga a vha na vha tshine vha vha natsho, na tshikoloni thi tou khwakhwarutsha, na muḓi washu a si wavhuḓi, mara ndi khou livhuwa zwo tou ralo. Mara o no ḓivha future yanga ndiwe. Havha a vha ḓivhi tshithu, future yanga i zwanḓani zwau, uri matshelo anga vhubva zwanḓani zwau, uri ndo bebelwa muṱani wa zwishaya zwi na mushumo, ndiwe o no ḓivha zwo ndi yo fhelelafhi. Ngauri vhuthu hawe ndi ya lini na lini, ngauri future yawe ndi ya lini na lini. Zwino wo no thoma na u rabela Mudzimu, u mu livhuwa kha iyi tshumelo yo livhuwa iyi hafha dzithavhani tshidzimu ro dzula matomboni ndi khou tshimbila u konḓa u swika hafha, mara Mudzimu a ri swikisa. A ri ḓani ni ambe navho, ndi ḓo vha ramba, ndi ḓo vha kokodza vha swika. Vha ḓi swika vha ḓo pfa haya mafhungo a u livhuwa Jehova. U tou mu livhuwa Mudzimu, ndi khou tou livhuwa wo nyitela nda bebwa nda vha hone. Vhaṅwe vhasadzi vho ya zwibadela vha swika vha beba vha vhulaya, nṋe thi ngo vhulaiwa ndi hone. Vhaṅwe vha na zwitumbu zwinzhi zwinzhi, vha tshi beba vha khou vhulaya, vha tshi beba vha khou vhulaya, mara iwe wa phumelela wa si vhulawe, wa wana mme o dzhenisela tshilidzi itshi uri a songo vhulaya mulele, wa leliwa na musi wo ḓa fhano kongo u ḓivhadziwe muvhumbi wau we a u phumelisa uri miyawu vha songo u vhulaya. U ḓo uri khaye Jehova ndi a livhuwa, ndi a livhuwa Mudzimu wanga, khou tou livhuwa tshilidzi tshau tshe wa ngitela nda swika kha heḽi ḓuvha nga u pfa mafhungo haya mangafhangafha a u livhuwa Mudzimu zwo ri zwo naka. Amen. Amen. U mu livhuwe, u vhone zwine a u ḓo itela musi u tshi mu funa. A ni pfi tshipfi ndi a u renda Murena, ndi na dakalo nga iwe, ndi tshi ḓi tshila zwavhuḓi nga mavhalelo yau Khotsi. Haleluya. Vha khou mu renda Mudzimu vhaṅwe. Vho no thomana ṅwana. Vho no thomana u renda Mudzimu. U tou swika phanḓa wa ri thi khou ṱoḓa tshiṅwe tshithu. Ndi khou ṱoḓa u tou livhuwa fhedzi. U livhuwa zwe wa nyitela. Vhaṅwe vhafumakadzi vho beba vhana vha vhulaya. Vha ita dzi abortion mara mme anga a vho ngo mmbulaya. Vhaṅwe vho khotsi vho thuntsha mara nṋe khotsi anga a vho ngo nthuntsha. Ndi khou tou livhuwa Jehova. Ndo bebiwa kha wonoyo muṱa wo tou raloho u si na tshithu, une ri ḽa ngo tou khwakhwarutsha, ri ḽa ngo tou dobedzela, mara vhumatshelo hanga vhu tshanḓani tshau Jesu. U thoma ṋahasi ndo ḓa, ndi khou ḓo livhuwa Jehova uri u thoma ṋamusi ivha mutshini ono ḓo tshimbila na nṋe, ivha mulisa wanga, ivha mudededzi wanga, ivha mufunḓedzi wanga, ivha mugudisi wanga, mpheevho muya wa thabelo Murena wanga. Nṋe ndi rabele ndi u rende nga ano matsheloni. Amen. U nga si thome vho livhuwa Mudzimu, u nga si tende wa ri ndi a sendela, na nṋe vho nda ḓo gwadama phanḓa Jehova, nda ḓo gwadama tshifhambanoni tshawe, nda swika milenzheni yawe, o ṋambelela tshifhambanoni, na nṋe nda swika milenzheni nda ri Jesu, ndi nṋe uno muṋe wanga, ndi nṋe uno ndi ḽa nngu ye ya vha yo xela, ṅwana o xelaho, ṅwana o xelaho. Ḓisa dzindivhuwo phanḓa ha Jehova uri Mudzimu anga ndi a u livhuwa, a wo ngo ntendela ndi tshi fela ḓakani, na musi wo ntsongela tshilidzini tshau. Ndi fhano Baba, ndi a livhuwa. Amen. Ndi nnyi ngano matsheloni ane nga thoma onoyo mushumo u ḓo livhuwa Mudzimu, u tou ri Mudzimu ndi khou livhuwa kha tshumelo yo livhuwa ngano matsheloni, kha tshumelo yo livhuwa wa vhe wo thoma u gwadama wa ri ndi khou livhuwa Jehova, ndi khou livhuwa lufuno lwe wa mpfuna ngalo, ndi khou livhuwa phodzo ye wa mpha yone.